nzunc kuv fienx, bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. Maaih mienh camv caux se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv ei Ziouv bun mbuo nyei leiz, gaanv siepv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex naaiv hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, zuotc mingh nzunc Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc zuangx fim zuangx eix, lomh nzoih mingh zunc Ziouv en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin, zipv nyaanh weic Ziouv nyei gong, gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ga'nyiec daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx. Zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, juangc gorx-youz, zuangx jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Maaih mienh camv, camv haic maiv haih jiex daaih kuv fienx. Maaih mienh camv corc yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangh maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. Tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv siang-maengc. A'hneiv yaac tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh oc, tov zorqv yietv taux Jiem En fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux Fu Su fin-saeng oc. Laengz zingh Ziouv ih hnoi aengx benx mbuo juangc jienv duqv cuotv dienx daaih nyei mienh lunx ih muonz. Ih muonz nor mbuo buatc mbuo nyei mienh yiem naaiv se zoqc nyei, mbuo maaih biei laanh hnangv. Liuz nor maaih mbuo Kaeqv Fuqv fin-saeng dorh naaic, Gorx Sen caux mbuo Wuonh Doqc fin-saeng naaiv duqv caux mbuo cuotv oc. Liuz ninh mbuo maaih gong nyauv jienv ninh mbuo mv gaengh duqv caux mbuo cuotv ih muonz. Yaac laengz zingh Ziouv ziouc goux dorh jienv mbuo dauh dauh duqv maaih baengh orn nyei. Liuz ih muonz mbuo duqv bungx doic yiem naaiv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Liuz jiez gorn nor mbuo bun ziangh hoc mbuo yietc laanh gorngv deix jiex daaih zoux deix haaix nyungc. Liuz nor zorqv yietv deix taux mienh muoz-doic juangc jienv muangx ih muonz yiem norm-norm dorngx oc. Jiez gorn nor tov bun ziangh hoc bun Jiem En fin-saeng ndaangc oc. Mbuox deix yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih fin-saeng zoux deix haaix nyungc oc. Deix mbuo zorqv yietv oc, zorqv yietv zungv zuangx mienh muoz-doic yaac laengz zingh Li bun qangx oc, zorqv yie ndau wuov Fu-Sux fin-saeng caux Li oc, aengx caux Guei Sen fin-saeng, ninh bieqc gau ninh hnamv daaih nyei nemc gengh yaac buatc cuotv mingh dangh ninh aengx bieqc oc. Jiex daaih norm leiz-baaix se laengz zingh Tin-Hungh oc, fin-saeng ganh se ndau wuov maaih camv nyungc nyei liuz naaiv zoux, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh duqv ndau wuov lengc jeiv se mangc jienv dienx taaih nyei gong zoux oc, liuz naaiv aengx tengx jienv ndau wuov mbenc Ging-Sou, zunh doz nyei jauv, aengx mbenc ndau wuov njaaux nyei jauv, aengx caux porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Ih zanc hnamv jienv mbenc jienv gorngv taux dinh hnoi nqa'haav hingv mbuo oix maaih porv mengh Ging-Sou cuotv hnangv yiem naaiv Facebook, YouTube wuov oc, hnangv weic zuqc jiex daaih nor ndau wuov mbuo cuotv benx qiex hnangv liuz naaiv nqa'haav hingv naaiv nor, hnamv jienv oix maaih leiz-baaix feix oc, leiz-baaix feix mbuo maaih lungh muonz hnangv naaic cuotv liuz aengx benx wuov hnangv jangx naaic oc, bun mbuo mienh duqv muangx dienx taaih porv mengh Ging-Sou wuov duqv bieqc daaih naaic, ndau wuov dau benx maaih waac naaic liuz nor mbuo yietc dorh yietc daaih dauh fin-saeng daaih tengx porv mengh dau oc, hnangv naaic nor zuov jienv mbenc jienv oc, hnangv naaic nor bun mienh muoz doic ndau wuov haiz nor gunv mbenc jienv hnyouv oc. Taux wuov nor mbuo aengx bieqc daaih caux jienv ndau wuov hoqc Ging-Sou oc, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi se ih hnoi yaac jiex jangx ziangx oc, jangx zoux ziangx gong daaih gaanv tiux jienv nzuonx daaih, nzuonx naaiv biauv daaih liuz naaiv aengx caux jienv mienh lunx mienh aengx bieqc naaiv dienx taaih, aengx juangc jienv ndau wuov buangh doic, se laengz zingh Tin-Hungh yaac longc hnyouv haic oc, duqv buangh mbuo. Haiz gorngv-fiqv camv dauh mienh lunx mienh mv duqv bieqc daaih mv baac hnangv Li gorngv nor oc, ninh mbuo hnamv daaih maaih gong nyauv jienv, mv baac mbuo yaac a'hneiv haic laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh doic yiem naaiv oc. Aeqv, gorngv zengc mbuo naaiv tov bun ziangh hoc Li oc. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox. Za'gengh buatc fin-saeng yaac maaih gong camv nyei, yaac za'gengh longc jienv haic taux porv mengh Ging-Sou nyei jauv nor, yaac tov Ziouv ceix congx-mengh bun fin-saeng oc, yiem porv mengh Ging-Sou nyei jauv yietc zungv duqv Singx Lingh dorh yaac bun mienh camv muangx, liuz yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei waac oc. Tov Ziouv ceix fuqv tipv wuov cong-mengh bun fin-saeng zoux gong jangv jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, liuz borqv jienv ziangh hoc mingh, tov ziux ziangh hoc bun fu-sux fin-saeng oc. Laengz zingh, laengz zingh Li bun ziangh hoc. Tov zorqv yie yietc zungv Ziouv nyei bou, Guei Sen fin-saeng, Jaa-Men fin-saeng caux Li oc. Yaac tov zorqv yie yietc zungv mbuo, yietc zungv mienh lunx guaav, mienh lunx juangc jienv mangc jienv naaiv dienx taaih, yaac zorqv yie yietc zungv dauh dauh mienh muoz-doic juangc jienv mangc naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Ziouv, ih muonz aengx duqv maaih longx nyei qangx za'gengh longx haic nyei, benx lengc jeiv nyei qangx. Yiem cuotv naaiv dienx taaih daaih juangc jienv aengx buangh yietc zungv mienh muoz-doic. Liuz mbuo aengx maaih qangx juangc jienv mangc fai buatc taux mbuo qiemx zuqc nyei jauv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaic. Liuz korv-fiqv gau ndongc ndaangc wuov duonh wuov, ndaangc wuov norm leiz-baaix wuov, yie duqv cuotv diqv dien, mv baac mv gaengh duqv zorqv yie mienh muoz-doic. Hnangv nor internet yaac maiv nangc yaauc, zoux bun cuotv mingh bieqc yaac maiv duqv hnangv naaic. Za'gengh haiz korv-fiqv gau. Hnangv nor ih muonz aengx duqv qangx bieqc daaih za'gengh haiz longx hnyouv haic. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo juangc jienv liuz hnyouv muangx jienv dienx taaih mingh. Liuz ih zanc naaiv tov mbuo yietc zungv dauh dauh duqv Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov juix ziangh hoc bun Li oc. Laengz zingh, laengz zingh fu-sux fin-saeng. Za'gengh nor, mbuo dauh dauh za'gengh haiz oix jorm jienv hnyouv, mbenc jienv hnyouv duqv buangh doic nor, hnangv yie ganh yaac hnangv fin-saeng naaic nyei maaih ziex nzunc za'gengh mv haih fungc zoux aqv. Internet nyei jauv nor ninh cuotv duqv nor mbuo za'gengh goux aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv oc, nzie jienv mbuo yietc hnoi yietc hnoi. Liuz tov Ziouv aengx tengx jienv mbuo maiv gunv yiem haaix norm dorngx, mbuo zoux nyei nyungc yaac haih zoux duqv mingh duqv Ziouv dorh oc. Liuz nor borqv jienv mingh nor tov ziux ziangh hoc bun Guei Sen fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Li bun qangx. Laengz zingh Tin-Hungh en oc, dorh jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn, mbuo yietc norm buoqc zaangc jiex daaih liuz mbuo dauh dauh corc yiem longx nyei, mbuo corc maaih maengc ziangh maaih qiex tauv oc. Ih muonz benx longx haic nyei qangx bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih cuotv yiem naaiv dienx taaih. Yaac lengc jeiv nyei tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic dongh mbuo liouh hnyouv mbuo zimh jienv muangx jienv naaiv mienh ndunx oc, benx dienx taaih mienh ndunx guanh. Yaac laengz zingh yietc zungv oc, tengx jienv mangc, tengx jienv share, liuz aengx tengx jienv muangx oc. Liuz ih muonz oc, tov zorqv yietv naaiv Jiem En fin-saeng, Fu-Sux fin-saeng caux jienv Li oc. Korv-fiqv haic nor, ih muonz nor maaih ziex dauh mienh ndunx mienh mv baac ninh mbuo maaih gong daaih nyauv jienv, ninh mbuo oix cuotv haic nyei. Dauh dauh oix cuotv nyei mv baac cuotv mv duqv oc. Liuz daaih mv haih fungc zoux, mv baac tov Ziouv Tin-Hungh ganh caux jienv ninh mbuo dongh yiem. Sienx gorngv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx mv baac ninh mbuo yaac caux jienv mangc nyei. Maiv gunv ninh mbuo cuotv mv duqv mv baac ninh mbuo tengx jienv mangc nyei, muangx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh en camv oc. Yie ganh nor se nyei gong nor, ih zanc nor se mv maaih ndongc haaix ziex nyungc siang lorqc. Da'hnangv yietc gau wuov mbenc Ging-Sou yiem jiu-baang lorz haaix hnangv. Hnangv naaic hnangv oc. Liuz tov juix ziangh hoc nzuonx Li oc. Laengz zingh fin-saeng oc. Laengz zingh mbuo ziex dauh duqv fingx mingh jiex daaih. Yie ganh nor, jiex daaih yietc norm leiz-baaix yietc zungv yaac longx nyei, duqv Ziouv ziux goux dorh jienv mingh cuotv jauv ndongc haaix mingh haaix yaac duqv Ziouv ziux goux dorh jienv. Mv baac bun yie yietc diuc siang jiex yie yaac hnamv camv, laengz zingh Ziouv camv gorngv nor, yiem norm leiz-baaix naaiv maaih nzunc yie cuotv jauv mingh oc. Yie oix gorngv deix yie cuotv jauv mingh liuz nor, yiem wuov ndaangc nor ninh maaih wuov domh cie caux wuov mbuo gorngv cie meih wuov ninh zong jaax oc. Liuz bun yie buatc yietc diuh cuotv jienv yiem mbuo nyei hmien hnangv gorngv mbuo buatc jienv nyei wuov. Yie ganh nor yie yiem naaiv mungv, Hà Nội mungv naaiv camv gorngv buatc camv gau mv baac yietc nzunc buatc liuz yaac aengx bun yie ganh hnamv gaux, ov, mbuo nyei maengc yaac za'gengh mangc mv buatc. Yietc hnoi yietc hnoi kaux jienv Ziouv mingh hnangv yaac laengz zingh Ziouv yaac bun yie ganh nor cuotv jauv mingh haaix zanc-zanc yaac jangx jienv daux gaux tov Ziouv dorh jauv. Liuz maaih yietc diuc siang deix bun yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih nor, yie duqv buatc taux Ziouv nyei en nzie yaac goux jienv yie mingh daaih duqv maaih baengh orn nyei. Za'gengh laengz zingh Ziouv oc. Liuz ih muonz mbuo aengx jomc jienv duqv buangh doic yiem naaiv. Za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en camv. Liuz ih muonz mbuo aengx jomc jienv ndaangc jiez gorn nor mbuo juix mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv nor tov Jiem En fin-saeng tengx mbuo daux gaux koi oc. Tov Ziouv dorh mbuo ih muonz. Naaiv mbuo lomh nzoih nzingc nzingc hnyouv ginv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux nzengc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Haaix dauh dongh sienx kaux meih ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se biux mengh Ziouv nyei hnamv. Naaiv nyungc hnamv yietc liuz maiv goiv yienc, bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen ziex gitv lungh ndiev, dongh haiz Ziouv nyei kuv fienx liuz goiv hnyouv nzuonx lorz meih ziouc duqv zipv naaiv nyungc njoux en, naaiv nyungc hnamv yiem Ziouv Yesu daaih. Laengz zingh Tin-Hungh weic yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh yiem naaiv juangc jienv fu-sux meih yiem dienx taaih. Meih jiez gorn hnamv yie mbuo ndaangc, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo duqv maaih qangx yiem naaiv juangc jienv fu-sux meih, juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim. Maiv daan yie mbuo ganh yiem naaiv hnangv, yaac jangx taux mbuo mienh lunx mienh yiem ziex norm deic-bung, ziex norm jiu-baang duqv juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim. Mv daan sienx Ziouv nyei mienh hnangv, dongh gaengh sienx nyei yietc fih hnangv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh yaac hnamv mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen weic bun mbuo mienh haih goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Ih muonz yie mbuo aengx maaih qangx juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac, juangc jienv jiu tong gorngv gouv lo haaix weic donv yie mbuo nyei hnyouv, weic ndau wuov dorh yie mbuo haih nitv fatv lengc jeiv mienh lunx mienh dongh leih go laangz, leih go mienh muoz bieqc mungv mingh zoux gong fai mingh wuov naaic, mingh wuov ndaangc hingv lorz gong lorz nyaanh fai doqc sou yietc zungv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun ninh mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei hnamv, yaac bangc naaiv dienx taaih bun ninh mbuo hiuv gorngv maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem, yaac bun ninh mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei hnamv. Weic naaiv tov Ziouv orn ninh mbuo nyei hnyouv, mouz laanh mienh maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc tuix bouc nyei ziangh hoc, buangh zuqc seix hnyouv, zuqc ging-borqc, zuqc Saadaan nduov, zuqc doic nduov fai leih go Tin-Hungh, mv dungx bun ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei hnamv. Yaac tov Ziouv tengx bun dauh dauh mienh lunx mienh haih goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv dorn-faix dingx laaih mingh nyei mienh, haih nzuonx daaih lorz Ziouv, haaix dauh leih go Ziouv, tov Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh meih. Ih zanc yie mbuo jiez gorn yiem ih muonz nyei mienh lunx mienh nyei guanh dienx taaih naaiv, tov Ziouv duqv zipv njang-laangc bun yie mbuo zoux nyei yietc zungv haih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv. Mbuo laengz zingh hnangv jiez gorn kaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ok, hnangv naaic bun ziangh hoc Leo. Laengz zingh fin-saeng liuz, borqv jienv mbuo nyei leiz-baaix ih muonz liuz nor, mbuo juangc mbenc jienv hnyouv, hitv mbuo juangc jienv duqv muangx yietc norm gouv jiex. Jiem En fin-saeng oc, tov aengx juix ziangh hoc bun fin-saeng. Hnangv naaic, fin-saeng gorngv norm gouv, zien-zien fin-saeng mv nangc gorngv gouv, weic zuqc fin-saeng haiz gorngv, haiz mienh gorngv, gorngv gouv maiv hmeiv zouv nor. Fin-saeng gorngv nyei gouv haih gorngv liuz tengx duqv norm mv baac se gaux orqc, se muangx oc mienh muoz-doic aac. Fin-saeng gorngv diuh gouv se ndau wuov hnangv naaiv, ndau wuov maaih norm hnoi nor, mbuo hiuv duqv domh sienh nyei oc. Domh sienh naaic se benx yietc dauh hnangv gorngv maaih mengh yaac maaih qaqv haic nyei yietc dauh ndau wuov saeng-kuv, dongh nyungc-nyungc saeng-kuv se mv maaih qaqv ndongc ninh oc. Ninh se zoux henv haic nyei oc, nyei saeng-kuv heuc domh sienh. Ninh naaiv yiem ninh norm ndau wuov, yiem ninh mbuo nyei ndau wuov wuov jiex lomc oc, bueix njormh kuv yiem nyei oc. Ninh mingh haaix mingh daaih naaic maiv haaix dauh haih noic duqv ninh oc. Ninh za'gengh haiz hnangv jangx ndau wuov kuv yiem haic, mingh haaix bueix njormh yaac yaauc oc. Yaac nor gengh zoux daaih hnangv jangx maaih ndau wuov maaih hatc maaz haic nyei oc. Haaix dauh saeng-kuv jai fai hieh dungz fai daaih buangh domh sienh nor zuqc biaux nzengc gamh nziex gorx oc. Mbuo hnamv gaax mangc gaax, haaix dauh, haaix norm saeng-kuv mv gamh nziex domh sienh? Mv daaih norm-norm dauh dauh fai saeng-kuv zungv oix zuqc gamh nziex oc. Mv baac maaih norm hnoi nor, ndau wuov domh sienh bueix jienv nyei ziangh hoc njormh kuv yiem gorx lorqc, njormh duqv kuv haic oc. Mv baac maaih norm hnoi naaic, maaih dauh mungz, mbuo heuc, ndau wuov, mbuo heuc mungv nyaaih, mv zeiz mungz, heuc mungv nyaaih. Maaih dauh mungv nyaaih nor daaih caux ninh gorngv waac coqv ninh, gorngv, O, sienh, domh sienh, meih gorngv meih maaih qaqv maaih hatc maaz hlo haic, henv haic, seix caux yie saaix mborqv jaax mangc gaax oc. Dauh domh sienh daaih qiex jiez ninh oc, ninh daaih daux domh sienh, domh sienh ziouc bueix jienv nyei naaiv. Mv dauh mungv nyaaih ziouc qaqv daaih caux ninh saaix oix mborqv jaax. Liuz mungv nyaaih gorngv, Meih naaic noic duqv yie lorqc, weic zuqc meih naaic hlo mv baac meih borngz yie mv hingh. Ninh hnangv naaic caux domh sienh saaix gorngv. Liuz domh sienh ziouc daaih gorngv, Hnangv naaic mbuo seix mborqv aqv oc. Nor ninh ziouc jiez gorn mborqv jaax naaic, nzunc mungv nyaaih ziouc ndaix mingh nzopc jienv ninh mba'zorng, nzopc jienv mba'zorng, qaqv diem qaqv ngaatc, ndaix mingh nzopc norm daaih domh sienh daaih qaqv patv qaqv patv, patv patv yaac patv zuqc ganh nyei m'nqorngv, patv zuqc ganh nyei hmien, zoux mingh zoux daaih noic mv duqv norm mungv nyaaih. Se daaih zoux gau mborqv nor, kungx mborqv zuqc ninh ganh hnangv oc. Ninh oix qiex jiez nyei, yietv mborqv oix yietv nyau, mungv nyaaih naaic nyau zuqc ganh nyei m'nqorngv, yietv nyau nyau zuqc ganh nyei mba'zorng, zoux mingh zoux daaih naaic, domh sienh hnamv hnamv zoux borngz gau mv hingh aqv. Borngz gau mv hingh, domh sienh ziouc suei mi'aqv, biaux mi'aqv. Domh sienh ziouc biaux mi'aqv. Mv baac nzunc naaic, dauh mungv nyaaih naaic mborqv hingh domh sienh mi'aqv. Nor ninh a'hneiv haic, ninh ziouc qaqv baaux nzung, O, yie naaiv lungh ndiev mbuo gorngv domh sienh ndongc haaix henv haaix hlo nor, ndongc noic mborqv yie dungv hingh, yie dungv haih mborqv duqv hingh, yie naaiv dungv maaih qaqv gauh henv domh sienh. Ninh ziouc ceng-hlo, zoux maux gorngv, O, ninh borngz duqv domh sienh hingh nyei naaic. Nzunc naaic a'hneiv haic, qaqv ndaix loh, ndaix jienv mingh, yaac naauc jienv mingh bun ziex nyungc saeng-kuv bun hiuv gorngv ninh gengh henv haic, haih ndau wuov nyorqv, haih sorqv ndau wuov domh sienh, haih zoux bun domh sienh qiex jiez daaih biaux jienv ninh mingh. Ziex dauh qaqv mangc oc. Yiem wuov yaac maaih mungv nyaaih, yaac maaih ndau wuov ziex norm mungv nyaaih yaac mangc, O, za'gengh henv haic. Mv baac ninh ndaix jienv nyei mingh nyei ziangh hoc oc, mungv nyaaih ndaix jienv mingh nyei ziangh hoc, nzunc naaic ninh ceng-hlo haic oc. Nzunc naaic ndaix jienv mingh ziangh hoc ninh la'kuqv mingh. Ninh ndaix buangh zuqc ndau wuov, naaiv mbuo heuc hnyouv mbiuz nyorqc oc. Gaengh nyorqc nyei. Gaengh nyorqc, mbuo heuc gaengh nyorqc. Ndaix buangh zuqc gaengh nyorqc, ninh corng ninh nyei ndau wuov hlaang daaih buangv nzengc, ninh ndaix buangh zuqc gaengh nyorqc, Ndau wuov, mv nzunc naaiv noic mv duqv, noic mv duqv loh. Qaqv tinx qaqv tinx, mv nzunc naaiv dangh buatc gengh nyouc huaav nyau jienv daaih, nyorng jienv daaih, nyorng jienv daaih liuz, yietv zorqv, zorqv nyanc mi'aqv. Zorqv nyanc baac nyanc nzengc mi'aqv. Mv diuh gouv maaih hnyouv eix leiz njaaux mbuo. Norm gouv nor maaih eix leiz longx haic. Ih jangx zuqc yietc yiemc Ging-Sou naaiv, Cong-Mengh Waac oc, 16 zaang 18 yiemc gorngv, zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc, hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc oc. Norm mbong nyei ninh zoux maux, ninh ga'naaiv duqv ninh henv haic, ninh borngz duqv domh sienh, ninh zoux maux. Liuz nqa'haav, mv baac ninh nor zoux hnangv Ging-Sou gorngv oc, yiem Cong-Mengh Waac 16 zaang 18 gorngv, zoux maux nyei jauv dorh mienh mingh zuqc mietc, hnyouv ceng-hlo bun mienh zuqc ndorpc. Hnangv naaiv mbuo mv diuh gouv se njaaux mbuo gorngv, mbuo nyei maengc maiv gunv mbuo ndongc maaih qaqv ndongc haaix henv fai haih hingh haaix nyungc duqv haaix nyungc, mv baac mbuo mv haih zoux maux, weic zuqc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih mbuo duqv se Tin-Hungh nyei hnamv oc, Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv haih zoux maux hnangv daaih mbuo nyei ninh zoux maux nor, zeiz nyei nzunc baav ninh haih maaih qaqv zunc duqv domh sienh biaux, mv baac ninh biaux mv ndutv ga'nyorc oc. Hnangv naaic, naaiv se bun mbuo hiuv gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo hiuv yietc nyungc, mbuo liouc yietc nyungc, mv baac aengx maaih nyungc dongh mbuo camv mv liouc, zoux qiemx zuqc bangc Tin-Hungh, bangc ganh dauh nyei oc. Hnangv naaiv se gorngv nzengc gouv mbuo naaiv oc. Fin-saeng haih gorngv gouv oc, gorngv naaiv haic. Ndortv ninh zeiv fuqv oc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh yietc norm gouv maaih eix leiz longx gau gorngv taux zoux maux zuqc mietc, ceng-hlo zuqc ndorpc. Naaiv yaac benx Ziouv nyei waac yaac gorngv jienv mbuo za'gengh zien nyei oc, hnangv mbuo buatc mv norm mongh nyai oc. Ninh mv zeiz gorngv ninh maaih domh qaqv, mv baac ninh zoux duqv wuov dauh domh sienh biaux ninh maaih, ninh gauh laaic ninh zien maaih domh qaqv wuov nyungc wuov ninh ziouc zoux maux. Liuz ninh nor buangh zuqc gu'nyuoz nor biaux ndutv mi'aqv nor. Yaac maaih yietc diuh eix leiz longx nyei bun mbuo hnamv taux zoux maux caux nyei jauv oc. Laengz zingh fin-saeng, fin-saeng gorngv duqv gouv longx nyei. Tov Ziouv dorh jienv fin-saeng oc, aengx njiec nqa'haav aengx maaih gouv dorh daaih mbuo juangc jienv duqv muangx oc. Laengz zingh fin-saeng. Liuz ih hitv nor borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh mbuo mbenc jienv hnyouv muangx Ziouv nyei waac ih muonz oc. Tov juix ziangh hoc bun fu-sux fin-saeng. Laengz zingh Li. Ih nzunc nor tov zorqv yietc zungv mbuo yietc zungv cingv nyei bou caux jienv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic mbuo zuoqv jienv caux mbuo liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih muonz yie duqv qangx yietc daaih juangc jienv caux mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Hnangv naaic nor mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai? Ndaangc wuov norm leiz-baaix cuotv dienx taaih nyei ziangh hoc mbuo jangx duqv taux Ziouv nyei bou, mbuo doqc fin-saeng ninh gorngv taux haaix nyungc nyei fai? Yie daaux nqaang daaih muangx, yie mv duqv bieqc weic internet maiv longx, liuz yie daaux nqaang bieqc daaih muangx ninh zunh doz ninh gorngv taux laaic gorngv yie ganh gan Ziouv hnangv naaic nor, benx yietc norm waac naaic bun taux mbuo laanh laanh mienh. Liuz ih muonz yie oix bangc jienv yietc kang Ziouv nyei waac yiem wuov E^fe^so Sou da'feix zaang 17 mingh liuz 32 yiemc. Yiem naaiv deix 15 yiemc Ging-Sou, mbuo maiv maaih qangx daaih doqc mv baac mbuo dorh i yiemc daaih benx waac gorn bun mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ih muonz yie oix bun mbuo dauh dauh, bun mbuo haih zieqv duqv gorngv mbuo gan Ziouv, zieqv duqv ganh gan Ziouv. Ih muonz nyei hoc dauh se zieqv duqv ganh gan Ziouv. Hnangv naaic liuz mbuo mangc jienv, mbuo juangc jienv doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv deix i yiemc, mbuo zorqv zoux waac gorn wuov yiem i yiemc 23, E^fe^so Sou da'feix zaang 23 mingh liuz 24 yiemc Ging-Sou. Yie duqv doqc, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix, benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv haaix nor dongh mbuo hiuv duqv gorngv E^fe^so Sou se benx Baulo fin-saeng ninh fiev daaih juix mingh bun yiem E^fe^so Zingh, fai yiem E^fe^so Zingh nyei sienx Ziouv Yesu nyei mienh, sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, kuinx ninh mbuo. Naaiv kang zingv nyei waac se benx Baulo fin-saeng kuinx nyei waac, dongh kuinx gan Ziouv Yesu nyei mienh. Hnangv haaix nor ih muonz yie bangc naaiv kang Ging-Sou bun mbuo hoqc yietc norm hoc dauh gorngv taux zieqv duqv ganh gan Ziouv. Zieqv duqv ganh gan Ziouv jiex buo nyungc. Da'yietv nyungc se zieqv duqv ganh nyei loz-maengc ndaangc. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei loz-maengc liuz, mbuo ziouc zieqv duqv ganh qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc. Liuz da'faam se zieqv duqv ganh nyei maengc duqv Ziouv goiv yienc mi'aqv. Naaiv benx buo nyungc mbuo juangc jienv hoqc yiem ih muonz. Yiem naaiv kang Ziouv nyei waac ndaauv nyei mv baac mbuo juangc jienv hoqc liangx-liangv nyei mingh. Da'yietv se gorngv taux zieqv duqv ganh nyei loz-maengc. Mbuo hiuv duqv nyei fai Baulo fin-saeng laaic benx yietc dauh maaih cong-mengh. Ninh benx yietc dauh laaic gan nyei leiz za'gengh muonc, za'gengh longx gau. Hnangv haaix nor ninh zoux nyei jauv, dongh zinh ndaangc hnoi ninh maiv gaengh buangh Ziouv, ninh maiv gaengh duqv zien-zien nyei buangh Ziouv nyei ziangh hoc, ninh zoux nyei gong laaic mbuo buatc, mbuo buatc ninh zoux nyei gong hnangv haaix nor. Ninh zoux nyei cuotv daaih ninh laaic duqv gorngv laaic ninh ei jienv leiz-latc zoux laaic cingx zeiz gan, cingx zeiz gan longx Ziouv, cingx zeiz zoux bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac dongh ninh duqv Ziouv goiv yienc jiex daaih ni, ninh duqv Ziouv goiv yienc ninh nyei maengc liuz, ninh ziouc zieqv duqv dongh zinh ndaangc ninh nyei loz-maengc naaic, ninh gan leiz longx muonc, mv baac ninh gan nyei jiex daaih maiv zeiz gan Ziouv Yesu Giduc nyei mienh. Ninh nyei loz-maengc laaic hnangv naaic nor. Ninh benx yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh, za'gengh hoqc guai, mv baac ninh zieqv maiv gaengh duqv Ziouv. Ninh nyei loz-maengc laaic zieqv maiv gaengh duqv Ziouv. Hnangv haaix nor ih jaax hnoi Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu Giduc zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo zien-zien zieqv duqv mbuo nyei zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc nyei fai? Fai dongh mbuo sienx Ziouv jiex daaih, maiv gunv mbuo benx mienh lunx mienh fai mbuo benx haaix baan mienh yaac zeiz, mbuo sienx Ziouv laaix weic biaux mienv fai zien-zien zieqv duqv Ziouv cingx daaih sienx Ziouv? Yiem 17 mingh liuz 19 wuov bun mbuo hiuv duqv gorngv, zieqv duqv ganh nyei loz-maengc se maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh. Zieqv duqv ganh gan Ziouv nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zieqv duqv mbuo nyei loz-maengc laaix? Mbuo nyei loz-maengc laaix hnangv haaix nor? Dongh mbuo maiv gaengh sienx Ziouv nyei ziangh hoc laaix mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo zoux nyei jauv laaix zoux maiv horpc Ziouv. Mbuo zoux nyei sic hnyouv hmuangx, mbuo zoux nyei jauv laaix za'gengh ngaengc Ziouv. Liuz mbuo gorngv nyei waac laaix, gorngv caux mbuo nyei gorx-youz gorngv laaix maiv horpc, fai zoux nyei sic laaix mbuo zoux cuotv daaih maiv doix Ziouv njaaux nyei waac. Liuz Baulo fin-saeng ninh cingx daaih kuinx dongh yiem E^fe^so Zingh gorngv taux gorngv, yietc zungv dongh ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh gorngv taux gorngv maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh, weic zuqc maiv sienx nyei mienh laaix ninh mbuo zieqv maiv duqv Ziouv. Ninh mbuo zoux nyei sic yaac fih hnangv, yaac hnangv laaic nor. Ninh mbuo zoux nyei sic zoux cuotv daaih maiv puix Ziouv, dongh Ziouv njoux, ninh mbuo yaac zieqv maiv duqv Ziouv njoux ninh mbuo maengc lorqc, weic zuqc ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Ziouv. Hnangv haaix nor mbuo yietc laanh mienh mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc daaih liuz, mbuo oix zuqc zieqv duqv ganh mbuo nyei loz-maengc laaix mbuo ndortv njiec ndo nyei dorngx, mbuo ndortv njiec zuqc daic nyei dorngx, mbuo ndortv njiec dongh maiv lamh kaux nyei dorngx. Maiv zeiz mbuo sienx Ziouv mbuo maiv zeiz weic biaux mienv. Mbuo sienx Ziouv daaih maiv zeiz weic oix duqv longx ei mbuo hiuv bou tong nyei jauv. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo sienx Ziouv daaih, mbuo ziouc maiv zuqc butv baengc fai maiv zuqc ziex nyungc nyei hoic mbuo fai? Mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo nyei loz-maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih lorz duqv mbuo ei janx-zei ninh gorngv, oix zuqc lorz duqv mbuo gorngv lý do fai mbuo zien-zien zieqv duqv laaix mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic nor. Liuz zieqv duqv ganh nyei loz-maengc se weic zuqc mbuo nyei loz-maengc laaix, mbuo nyei hnyouv laaix mbuo maiv duqv zipv Ziouv nyei njang ziux njiec mbuo nyei maengc. Mbuo nyei hnyouv hmuangx, mbuo ngaengc Ziouv, zoux nyei sic laaix mbuo doix-dekc Ziouv, mbuo zoux nyei sic laaix maiv cing-nzengc hnangv naaic nor. Mbuo ngaengc Ziouv, zoux maiv cing-nzengc nyei sic laaix bun cing mbuo nyei loz-maengc. Mbuo oix zuqc mangc duqv buatc naaiv nyungc liuz mbuo haih cingx daaih haih mbuo bangc taux Ziouv tiuv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mangc jienv mingh da'nyeic nyungc se gorngv taux zieqv duqv ganh qiemx zuqc Ziouv tengx. Zieqv duqv ganh qiemx zuqc Ziouv tengx, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zieqv duqv ganh qiemx zuqc Ziouv tengx? Yiem 23 wuov yiemc wuov, ninh hnangv naaiv gorngv, Baulo fin-saeng hnangv naaiv kuinx dongh sienx Ziouv Yesu Giduc nyei mienh, ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv, yienc meih mbuo nyei eix benx siang nyei daaih. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx dingc gorngv yietc laanh mienh mbuo oix zoux haaix nyungc, mbuo oix zoux longx, mv baac mbuo zoux maiv duqv. Mbuo oix dongh haaix nyungc waaic nyei mbuo maiv oix zoux. Mv baac mbuo gorngv mbuo nyei hnyouv maiv oix zoux, mv baac mbuo yaac zoux jienv mingh nyei. Yietc nyungc mbuo aengx buatc mbuo nyei qaqv maiv haih zoux duqv, se mbuo maiv haih biaux ndutv daic nyei jauv. Yietc laanh mienh yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv daic nyei jauv. Mbuo yaac dongh wuov mbuo zuqc daic yiem mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei lingh wuonh yaac zuqc daic, se gorngv mbuo maiv bangc kaux Ziouv. Mbuo oix zuqc zieqv duqv taux naaiv nyungc, zieqv duqv mbuo ganh qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo, se zieqv duqv mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih zoux duqv, mbuo cingx daaih haih bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Bangc kaux Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo cingx daaih haih muangx Ziouv nyei waac, mbuo cingx daaih haih maiv ngaengc Ziouv. Naaiv benx zieqv duqv ganh qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo se hnangv naaic. Bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv. Naaiv maaih haaix nyungc a'leiz? Mbuo hnamv nyei jauv. Laaix, a'jang gorngv jiex daaih wuov, maiv dungx yiem hnangv maiv sienx nyei mienh yiem. Se gorngv mbuo maiv bangc kaux Ziouv nor, mbuo hnangv haaix nor yiem duqv cing-nzengc? Mbuo maiv bangc kaux Ziouv, mbuo maiv bangc Ziouv tengx mbuo goiv yienc mbuo nor, hnangv haaix nor mbuo maiv haih gan duqv Ziouv. Liuz mbuo nyei maengc yaac ziangh maiv duqv Ziouv horpc hnyouv. Hnangv naaic nor, hnangv naaic mbuo cingx daaih qiemx zuqc, mbuo cingx daaih zieqv duqv mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo se hnangv naaic. Weic hnangv haaix nor? Weic bun mbuo oix duqv siang-maengc. Duqv siang-maengc naaiv gikc waac ninh gorngv, se gorngv zuqv siang-maengc. Zuqv siang-maengc se mbuo oix dorh yietc nyungc mbuo oix goiv yienc mbuo nyei maengc jiex daaih benx siang nyei. Liuz bun mbuo cingx daaih haih zieqv duqv fai bun mbuo cingx daaih haih mangc duqv buatc mbuo qiemx zuqc nyei jauv. Mbuo qiemx zuqc nyei jauv la'ei mbuo nyei banh zeic zoux maiv duqv. Mienh muoz-doic, mbuo gan jienv Ziouv nor, dongh zinh ndaangc hnoi Ziouv nyei sai-gorx gan jienv Ziouv Yesu mingh mv baac ninh mbuo zien-zien ninh mbuo, dongh ninh mbuo maiv caux Ziouv mingh, ninh mbuo yietc hnoi yietc hnoi caux Ziouv mingh mv baac ninh mbuo zieqv maiv gaengh duqv Ziouv. Maaih deix baav ziangh hoc ninh mbuo laaic duqv Ziouv laaic mienv. Maaih deix baav ziangh hoc ninh mbuo laaic duqv fai ninh mbuo jiex yietc nyungc mbuoqc horngh sic, ninh mbuo cingx daaih haih zieqv duqv Ziouv. Ih jaax hnoi mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv. Mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv cingx daaih haih tengx mbuo gan longx Ziouv. Mbuo cingx daaih haih zieqv duqv ganh gan Ziouv hnangv nor. Mbuo aengx mangc jienv mingh da'faam nyungc gorngv taux gorngv zieqv duqv ganh nyei maengc duqv Ziouv goiv yienc mbuo daaih. Zieqv duqv ganh nyei maengc duqv Ziouv goiv yienc daaih. Yiem 24 yiemc wuov bun mbuo mangc taux gorngv, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh, zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc yaac cing-nzengc nyei. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh. Naaiv benx haaix nyungc maengc? Ziouv Tin-Hungh ninh zeix haaix nyungc maengc daaih, mbuo oix duqv siang-maengc. A'jang mbuo gorngv taux da'yietv nyungc, mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc zieqv duqv ganh mbuo nyei, zieqv duqv mbuo ganh nyei loz-maengc. Liuz mbuo cingx daaih haih bangc kaux Ziouv, bun Ziouv tengx mbuo goiv yienc. Liuz mbuo oix zuqc zien-zien nyei duqv zieqv duqv taux gorngv Ziouv goiv yienc mbuo nyei maengc, yietc hnoi yietc hnoi zuangv jienv Ziouv mingh. Dongh zinh ndaangc hnoi mbuo benx yietc laanh mienh, ga'qiex siepv, gorngv waac haih mun gorx-youz, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zieqv duqv ih zanc Ziouv goiv yienc daaih aqv. Ziouv goiv yienc mbuo daaih aqv. Liuz mbuo zoux nyei sic laaix mbuo haiz mbuo ganh suonc mi'aqv. Mbuo zoux nyei sic laaix mbuo zoux cuotv daaih yaac mbuo haiz haiz zoux duqv gorngv nyei waac laaix horpc gorx-youz nyei hnyouv. Liuz longc jienv jiex dongh wuov mbuo nyei hnyouv laaix mbuo maaih mau nyei hnyouv. Mbuo haih zipv Ziouv nyei waac bieqc daaih zorc mbuo, haih zipv Ziouv nyei waac daaih gunv jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih ziangh yietc hnoi zuangv jienv Ziouv mingh. Oix, yaac oix zuqc duqv siang-maengc, fai yaac oix zuqc zuqv jienv siang-maengc. Naaiv benx eix leiz bun mbuo mangc buatc taux se gorngv yietc laanh mienh mbuo oix tiuv yietc njiemc lui-houx nor, mbuo oix zuqc jaiv luh lui-houx cuotv mingh, liuz cingx daaih haih zuqv siang-lui-houx bieqc daaih. Yiem ga'nyiec nyei mienh ninh mbuo cingx daaih zieqv duqv, o, naaiv dauh naaiv zuqv siang-lui-houx bieqc daaih mi'aqv. Ninh mbuo buatc siang nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh. Hnangv haaix nor mbuo qiemx zuqc zieqv duqv mbuo ganh duqv Ziouv goiv yienc. Liuz mbuo yietc hnoi yietc hnoi mbuo cingx daaih ziangh zuangv jienv Ziouv mingh. Liuz mbuo cingx daaih zien-zien nyei gan jienv Ziouv mingh. Liuz taux wuov hnoi ziangh hoc mbuo maiv laaic aqv. Mbuo maiv laaic duqv gorngv mbuo gan Ziouv mv baac mbuo zoux nyei sic laaix maiv gaengh doix. Mbuo zoux nyei sic laaix maiv gaengh horpc. Mbuo zoux nyei sic maiv gaengh puix, mv baac mbuo oix zuqc yietc mbiec yietc mbiec nyei zieqv jienv, zieqv jienv ganh gan Ziouv mbuo qiemx zuqc zorc nyei. Fai maaih deix baav ziangh hoc mbuo zieqv maiv duqv, mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv. Hnangv haaix nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz Ziouv nyei waac zuqc nyei, nangv nyei jiex daaih, liuz bun mbuo hoqc hiuv taux gorngv zieqv duqv ganh gan Ziouv. Zieqv duqv ganh gan Ziouv, mbuo jaa-ndaangc mbuo zieqv duqv mbuo nyei loz-maengc. Liuz mbuo zieqv duqv mbuo nyei loz-maengc za'gengh maiv benx, mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx mbuo goiv yienc mbuo nyei maengc. Liuz bun mbuo haih siang jiez daaih. Liuz mbuo yiem gan Ziouv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv ninh goiv yienc mbuo, fai mbuo oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh hnangv haaix nor njoux mbuo, goiv yienc mbuo hnangv haaix nor. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih muonz Ziouv nyei waac nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh. Aamen. Laengz zingh fu-sux fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz. Yiem naaiv nangv nyei juangc jienv bun mbuo duqv hoqc taux za'gengh longc jienv haic nyei, bun mbuo hnamv taux loz-maengc caux mbuo nyei siang-maengc liuz, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ganh nyei loz-maengc se hnangv haaix, siang-maengc se hnangv haaix. Liuz mbuo ziangh siang ziangh maengc, tov Ziouv tengx mbuo. Liuz taux ih hitv norm ziangh hoc, tov juix bun Jiem En fin-saeng oc. Fin-saeng zipv duqv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor, tov fin-saeng tengx jienv gorngv deix cuotv bun mbuo juangc jienv duqv muangx oc. Bun wuov mienh lunx fin-saeng Guei Sen gorngv ndaangc fai? Dauh dauh duqv gorngv nyei oc. Aeqv, fin-saeng gorngv, dauh dauh duqv gorngv nyei oc. Hnangv naaic fin-saeng gorngv liuz dangh mbuo maiv gorngv lorqc. Se laengz zingh oc, laengz zingh fu-sux fin-saeng, laengz zingh oc, liuz bun qangx fin-saeng. Zien-zien muangx jienv zunh doz nyei ziangh hoc oc, liuz nor yaac jangx taux ging benx yietc yiemc ndau wuov Ging-Sou donv taux fin-saeng oc, yaac bun mbuo jangx taux mbuo ndau wuov mienh lunx mienh nyei ziangh hoc nor za'gengh ndau wuov goiv hnyouv caux yienc eix deix i joux waac naaiv benx yietc yiemc, fin-saeng duqv i joux waac oc. Goiv hnyouv yienc eix, zuqc goiv hnyouv ndaangc. Goiv hnyouv naaiv longc jienv nyei mbuo mienh lunx mienh nor, janx zuqc mbuo mienh lunx mienh nyei ziangh hoc naaic nzunc baav mbuo hnyouv siepv hnyouv beqv. Nor mbuo dingc hnyouv zoux naaic gengh siepv nyei, mv baac goiv hnyouv yaac siepv nyei oc. Goiv hnyouv eix leiz mbuo hnamv jienv oix hnangv naaiv zoux, zoux zoux hnamv jienv oix mingh zoux zoux, mv baac dangh yietv buangh sic buangh hnyouv nor mbuo yaac goiv hnyouv mv zoux loh nor yaac guangc mi'aqv oc. Naaic yaac siepv nyei. Naaic gengh benx yietc norm dongh. Mv baac naaiv ih muonz nyei Ging-Sou se jangx taux mbuo goiv hnyouv nyei jauv se hnangv loz-hnoi mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei loz-maengc wuov oc, hnangv fin-saeng gorngv taux mbuo zieqv duqv mbuo ganh, mbuo ganh Ziouv oc, mbuo zieqv duqv mbuo ganh Ziouv weic zuqc mbuo duqv hiuv gorngv mbuo nyei maengc mbuo goiv hnyouv mi'aqv. Mbuo zuqc hiuv dingc mbuo ganh za'gengh goiv hnyouv, goiv hnyouv nyei. Goiv hnyouv se nyungc goiv loz-maengc guangc mi'aqv. Mbuo goiv hnyouv daaih yangh siang-maengc aqv. Naaiv goiv hnyouv. Yienc eix naaiv se aengx maaih joux se gorngv taux yienc eix oc. Hnangv fu-sux fin-saeng gorngv taux da'nyeic norm wuov, mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx, qiemx zuqc Ziouv tengx. Norm da'nyeic norm hungh dauh se hnangv naaic naaiv Ziouv tengx se goiv hnyouv naaic, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc jiez gorn yiem mbuo nyei hnyouv dingc hnyouv goiv ndaangc, Tin-Hungh se daaih bieqc daaih tengx mbuo. Gorngv mienh naaic ziex dauh haiz kuv fienx hiuv duqv mv baac mv dingc hnyouv goiv nor, mv gunv Tin-Hungh haih tengx nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv aapv mbuo oc, mv zeiz aapv mbuo goiv hnyouv. Ninh mbuox mi'aqv, ninh nor mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ganh dingc hnyouv gorngv, O, yie yiem naaiv mingh oix goiv hnyouv nor, Tin-Hungh bieqc daaih tengx mbuo. Yienc mbuo nyei eix oc, yienc mbuo nyei eix naaic se hnangv jangx mbuo maaih ziex nyungc, yiem mbuo baamh mienh naaiv maaih ziex nyungc eix, dongh mbuo oix, mv gunv ninh mv doix Ging-Sou fai maiv doix mienh, Tin-Hungh oix nor ninh ganh nyungc. Hnangv naaic mbuo nyei eix, mbuo oix nyei caux Tin-Hungh nyei eix naaic mv fih hnangv. Hnangv Ging-Sou Baulo yaac gorngv, aapv eix nor, mbuo heuc aapv eix nor wuov, eix dongh mv joux eix. Aapv se mv benx oc, aapv eix. Mbuo ganh nyei eix naaic se benx aapv eix. Mv baac Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv. Hnangv naaic nor, mv norm, mv joux waac se tengx fin-saeng duqv hnamv taux oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maiv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh mbu'ziex hnyangx, mbuo mouz laanh mienh naaiv maaih eix, maaih mbuo nyei eix. Mbuo nyei eix naaiv nzunc baav doix Ging-Sou fai doix Tin-Hungh nor longx aqv. Mv baac mbuo nyei eix mv doix Tin-Hungh nor ziouc benx aapv eix mi'aqv. Hnangv naaic nor mv benx aqv. Nor mbuo mienh lunx mienh nor maaih eix camv nyei lorqc. Eix oix zoux wuov, oix mingh naaiv, oix nyanc wuov, oix gorngv haaix nyungc yaac duqv, oix zuqv lui-houx nangv deix oc, zuqv hnangv mienh nor naaic, oix mingh wuov hnangv mienh mv sienx nyei naaic, se mbuo baamh mienh nyei eix. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic nyungc baav eix mbuo mv haih zoux oc. Hnangv jangx gorngv, O, yie oix mingh cangx hleix nyei, buatc mienh hopv diuv mbuo yaac caux jienv eix naaic oix eix nyei lorqc, muonh nyei, oix nyei, mv baac nyungc eix naaic mv doix nor mbuo yaac mv haih zoux. Naaiv se bun mienh se duqv hnamv taux. Liuz aeqv, siang goiv yienc daaih oc, goiv yienc daaih naaic se siang ziangh maengc, goiv yienc daaih benx da'faam ginc dongh fin-saeng, fu-sux fin-saeng gorngv taux oc. Hnangv naaic nor, gengh zien nyei oc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh goiv yienc daaih oc. Eix leiz hnangv mbuo za'gengh benx siang zoux yungz daaih nyei mienh, eix leiz mbuo nyei eix, mbuo nyei hnyouv yaac goiv daaih oc, goiv daaih. Goiv daaih mv zeiz gorngv mbuo mv maaih norm baav ziangh hoc mbuo nyei eix caux maaih nyei, mv baac mbuo mv ei mbuo nyei eix oc, mbuo goiv aqv, goiv daaih ei Ging-Sou nyei eix, ei Tin-Hungh nyei eix naaic se lomh nzoih hoqc jienv mingh oc, lomh nzoih bangc Singx Lingh tengx mbuo sienx jienv mingh, henv jienv faaux, sienx hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou camv jienv faaux nor, mbuo nyei eix mbuo manc-manc mau jienv njiec. Liuz nor Tin-Hungh nyei eix ziouc henv faaux, mbuo cingx daaih haih zoux duqv, mbuo cingx daaih haih gan duqv. Mbuo hiuv duqv longx nyei nzunc baav Baulo gorngv, Ov, ninh ganh mv baac borngz, ninh ganh zuqc borngz. Ninh hiuv duqv longx nyei mv baac ninh nyei eix naaic yietv zoux kungx ei ganh nyei eix hnangv, mv zeiz ei dongh mbuo buatc oix nyungc. Naaiv mbuo baamh mienh oc, mv gunv mbuo zoux haaix nzangc mienh, zoux fin-saeng haaix zanc yaac fih hnangv, mbuo yaac cingx daaih zuqc caux jienv borngz. Gorngv yie borngz duqv hingh nor, yie se haih ei Tin-Hungh nyei eix. Yie borngz hingh nor, yie se ei yie nyei eix nor, oix zoux zoux, mv oix zoux yaac mv zoux. Mv baac gorngv Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh nyei eix naaic gorngv, ov, naaic mbuo mv oix zoux, mv baac gorngv zoux daaih longx nyei, horpc nyei nor, mbuo oix muangx Tin-Hungh nor, mbuo mv ei mbuo nyei eix nor mbuo zoux. Hnangv naaic. Ok, gorngv dangh naaiv, maiv ziangh hoc aqv, gorngv nzengc mbuo naaiv zunv zunv se maaih i joux waac oc. Da'yietv, goiv hnyouv, da'nyeic, yienc eix. Yie fin-saeng duqv i nyungc. Laengz zingh oc, fin-saeng aac, weic yiemc Ging-Sou aqv. Liuz aac, gorngv nzengc mbuo naaiv oc, fin-saeng gorngv nzengc. Laengz zingh, laengz zingh Jiem En fin-saeng oc. Aengx borqv jienv mingh tov juix ziangh hoc bun Guei Sen fin-saeng. Laengz zingh oc, laengz zingh aac, Li bun qangx yie. Laengz zingh Tin-Hungh en oc, bun Ziouv nyei bou naaiv fu-sux fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac. Yiemc Ging-Sou naaiv mv douc qangx se mbuo wuov jiu-baang yaac njaaux jienv taux mv buonv sou liuz nor, aengx yietc nzunc nor duqv muangx naaiv Ziouv nyei waac gorngv taux oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc fai oix zuqc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic maengc mv haih hnangv loz aqv. Mbuo mv haih ziangh hnangv mv gaengh sienx nyei ziangh hoc aqv. Weic zuqc se gorngv mbuo sienx Ziouv liuz, mbuo corc aengx ziangh mbuo nyei maengc daaih hnangv dongh ndaangc wuov hingv mbuo mv gaengh hiuv Ziouv, mbuo mv gaengh sienx Ziouv nor naaic, bun cing gorngv mbuo corc mv gaengh sienx Ziouv aqv. Weic zuqc mbuo zoux nyei jauv mbuo mv maaih norm dorngx fai biux mengh fai mv maaih zorng-zengx bun cing gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh fai duqv ziangh siang-maengc nyungc oc, fai mv gaengh duqv buatc goiv yienc fai zoux yungz daaih nyungc wuov. Liuz naaiv lengc jeiv nyei oc, naaiv se Baulo kuinx E^fe^so jiu-baang nyei Giduc mienh. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo yaac benx sienx Ziouv mienh mi'aqv. Mv daaih hnangv ih zanc mbuo yaac benx sienx Ziouv nyei mienh oc, mv baac Ziouv nyei waac zanc-zanc njaaux mbuo, yaac zanc-zanc donv mbuo, se weic zuqc Ziouv oix mbuo dauh dauh ei jienv ninh eix zoux liuz bun mbuo haih duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, liuz bun mbuo haih duqv caux ninh yiem wuov tin-dorngh oc. Weic zuqc mbuo nyei loz-maengc naaic se zoux zuiz. Jangx jienv oc, mbuo nyei loz-maengc se zoux zuiz. Gorngv taux loz-maengc naaic, yie ganh jangx zuqc yie ganh nyei zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc. Faix nyei ziangh hoc naaic yie oix zuotc mienh, weic zuqc buatc mienh zoux duqv naaic yie oix zoux duqv. Weic zuqc maiv gunv gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx Ziouv nyei oc, mbuo hiuv duqv mbuo sienx Ziouv nyei, weic zuqc yie mbuo cuotv seix daaih nor se benx da'nyeic baan aqv. Liuz nyei die maa mbuo daaih sienx Ziouv yiem wuov 1998 oc. Yie mbuo cuotv seix daaih nor yaac benx wuov cuotv seix yiem sienx Ziouv nyei mienh oc nyei biauv. Faix nyei ziangh hoc mv gaengh hiuv Ziouv longx oc. Mv baac hiuv duqv gorngv mbuo naaic benx sienx Ziouv nyei mienh nyei. Mv baac yaac oix zuotc mienh nyei hnangv fin-saeng gorngv, mbuo nyei eix naaic mv zeiz hungh heic oc. Eix naaic, lunx naaic, mbuo nyei eix naaic henv oc. Mbuo oix zoux nyungc mv baac siepv gau. Mbuo hiuv gunv, maiv gunv mbuo hiuv duqv dorngc nyei oc, dorngc nyei mv baac mbuo borngz ngingh. Weic zuqc mbuo mv bangc kaux Singx Lingh, mv bangc kaux Ziouv naaic borngz ngingh oc, mienh muoz-doic aac. Yie ganh mv baac fih hnangv nyei oc, duqv lunx nyei ziangh hoc nor, se buangh jiex deix qaqv mi'aqv aqc nyei, bun taux mbuo lengc jeiv benx mienh lunx mienh. Mv baac se gorngv mbuo bangc kaux Ziouv, Singx Lingh oc, Ziouv nyei qaqv tengx mbuo nor, mbuo manc-manc hnangv fin-saeng gorngv nor, doqc Ging-Sou camv liuz aqv, manc-manc mbuo nyei eix ziouc gauh mv henv fai mbuo nyei eix corc gauh mau oc, liuz bun Ziouv bieqc daaih zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo ganh gunv ganh naaiv. Mv zeiz mbuo mv ganh gunv ganh nor, mbuo yaac bun mienh dorh mbuo, beiv hnangv mbuo nyei doic fai aqv, ninh mbuo, mbuo nyei nziaauc doic oc. Mbuo naaic mbuo mv oix zoux aac. Mv baac mienh iu fai mienh nduov mbuo zoux, mv baac mbuo zoux nyei. Naaic mbuo bun cing gorngv mbuo daaih, mbuo suei ni, mbuo ei mienh nyei eix zoux ni, naaic mv horpc oc. Liuz nor yie laengz zingh Tin-Hungh oc, bun nyei maengc duqv hiuv taux Ziouv liuz aqv, bun nyei maengc duqv goiv yienc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc maengc oix zuqc goiv yienc, fai aqv mbuo zuqc ziangh naaiv siang-maengc. Zinh ndaangc naaiv yie doqc Ging-Sou haiz Ziouv nyei waac gorngv, Ging-Sou nyei waac naaic gengh maaih lingc maaih qaqv oc. Ziouv nyei waac naaic haih nzopv taux mbuo nyei mbungv-fim, mbungv-daaux, mbungv-nyatv, norm-norm dorngx nzopv taux nzengc. Yie gorngv laaic duqv Ziouv nyei Ging-Sou waac naaic, ndongc naaiv laaic nyei. Mv baac zinh ndaangc naaic mv bieqc hnyouv oc, zinh ndaangc mv bieqc hnyouv. Liuz aqv, mbuo doqc Ging-Sou naaic daaih haiz Ging-Sou gorngv hnangv naaic nyei mv bieqc hnyouv, daaih buatc nzaangc naaic buatc baeqc caux jieqv hnangv oc. Mv baac ih zanc nor bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie hnamv daaih mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou naaiv daaih hiuv dingc aqv, se maaih Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei jauv. Ninh bun mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv, liuz mbuo cingx haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, liuz mv zeiz ei mbuo nyei za'eix zoux. Naaiv lengc jeiv mbuo Giduc mienh oc, mbuo nyei maengc yaac zuqc goiv yienc. Daaih hnangv jiex ei fin-saeng gorngv nor, ih zanc mienh nduqc mienh nor, gengh se zoux haaix nyungc yaac siepv. Mv baac mbuo yietv zoux ziangx liuz nor hiuv duqv dorngc nor naaic, gorngv nzuonx mi'aqv. Mbuo mienh waac gorngv dorngc guix jaang ngunx mi'aqv. Guix jaang ngunx naaic gengh se oix gorngv naaiv haaix yaac gorngv nzuonx aqv, zorqv yaac zorqv nzuonx oc. Hnangv mbuo zoux nyei sic fai mbuo gorngv nyei waac naaic, gorngv waac liuz, gorngv gorngv waac mv benx fai gorngv waac zuoz mienh fai orqc, zioux mienh lorqc haaix naaic, siou mv nzuonx aqv. Fai mbuo mborqv mienh fai zoux sic doqc bun mienh naaic, mbuo yaac siou mv nzuonx. Orqc, hnangv naaic liuz, tengx jienv nyei oix kuinx mbuo yietc zungv mienh lunc mienh orqc. Dengh dengh hlo naaic, janx-zei maaih joux waac gorngv dueic noic luatc wuov, gorngv taux hnyangx-jeiv naaic benx ceux nyei nyungc waac. Lengc jeiv benx m'jangc dorn nor hlo hlo deix naaic, m'sieqv dorn mv baac fih hnangv nyei lorqc. Mbuo hnyangx-jeiv hlo mv hlo, faix mv faix nyei ziangh hoc naaic benx ceux nyei hnyangx-jeiv. Mv baac se gorngv deix qangx nor mbuo aengx mv maaih Ziouv, mv maaih Ziouv nyei waac nor, mbuo gengh se mv hiuv duqv gorngv oix zuqc mingh haaix bung ndau aac, naaiv haaix nor mingh cingx horpc orqc. Wuov zanc nor die maa gorngv orqc, die maa gorngv, die maa njaaux daaih, mv muangx. Maiv gunv ninh mbuo gorngv zuqc gorngv zeiz, mbuo yaac mv bieqc hnyouv orqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei waac, mbuo maaih Singx Lingh dorh mbuo, mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz nor, mbuo haaix yangh duqv horpc nyei. Lengc jeiv weic zuqc yie zinh ndaangc yie yiem wuov jiex mbong liuz aqv, njiec mv ndiev mungv daaih liuz duqv caux wuov Janx nyei jiu-baang, liuz yaac maaih Janx nyei mienh lunx, yie mbuo maaih mienh lunx guanh orqc, liuz aqv, juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac yiem norm-norm leiz-baaix. Liuz aqv, mbuo buatc mbuo nyei doic dongh wuov, mbuo mingh zoux gong naaic, mbuo maaih doic sienx Ziouv, yaac maaih doic mv sienx Ziouv orqc. Mv baac mbuo buatc maaih doic, mbuo nyei doic sienx Ziouv nyei maengc fai ninh mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac naaic ganh nyungc gau. Naaiv mbuo mangc duqv cuotv nyei. Sienx Ziouv nyei mienh naaic mbuo caux naaic mbuo haiz oix nyei, horpc nyei, weic zuqc mv gorngv waac-cou mv zoux ziex nyungc orqc, mbuo yaac bungx duqv hnyouv. Hnangv naaic orqc, liuz bun cing gorngv Ziouv nyei waac naaiv za'gengh longx haic. Liuz Tin-Hungh yaac za'gengh longx haic. Tin-Hungh daaih oix bun mbuo duqv longx lorqc, mv baac mbuo weic zuqc mbuo naaic mbuo ganh ei mbuo ganh, mbuo ganh dorh ganh nor, dorh mbuo mingh zoux waaic orqc. Liuz tov Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv mienh lunx mienh, bun mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei zien leiz, se Ging-Sou orqc. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv Ziouv nyei eix, se mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Yie hiuv duqv gorngv orqc, mienh lunx mienh nor nzengc camv se mv doqc Ging-Sou, yaac mv muangx zunh doz nyei waac. Fih ndaangc zinh ndaangc yie mv baac fih hnangv nyei orqc, zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc daaih hnangv naaic, mv oix muangx doz, mv oix doqc Ging-Sou. Mv baac zuov jienv aav lamh bieqc Ging-Sou horc fai mingh saaix bieqc mbuo horqc dorngh nor, mv nzunc hnoi yie doqc Ging-Sou aqv. Nzunc hnoi zuqc doqc ziangh buonv. Yietv doqc, se gorngv mbuo guangc lauh mv doqc naaic gengh mv oix doqc. Mv baac se gorngv mbuo zanc-zanc hnoi-hnoi fai orqc doqc, maiv gunv doqc camv doqc zoqc nor mbuo haiz bieqc hnyouv nyei. Liuz doqc doqc jienv mingh naaic haiz oix doqc gau orqc, oix doqc. Daaih hnangv naaic. Liuz tov yietc zungv mienh lunx mienh orqc, kuinx meih mbuo. Mv daan mienh lunx mienh hnangv lorqc, mv baac mbuo lengc jeiv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc doqc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou naaiv se benx lingh wuonh nyei hnaangx orqc. Daaih hnangv mbuo hnoi-hnoi qiemx zuqc nyanc hopv naaic, mbuo nyei lingh wuonh mv baac oix zuqc hnangv naaic. Yie duqv hoqc nyei se nzengc jiex mbuo naaiv oc. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh Ziouv Sun fin-saeng, laengz zingh Ziouv, yaac bun Ziouv nyei waac ih muonz duqv daaih taux mbuo dauh dauh nyei hnyouv liuz, yie yaac laengz zingh Ziouv duqv aengx hoqc yietc nyungc gorngv taux zieqv duqv mbuo se gan Ziouv nyei mienh, liuz zieqv duqv mbuo ganh nyei loz-maengc. Liuz hnangv jang mbuo ziex dauh fin-saeng duqv gorngv liuz, yie yaac jangx taux ganh nyei loz-maengc yaac jangx hnangv Jiem En fin-saeng gorngv maaih diuc mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv liuz, maaih nyungc nor mbuo oix zuqc mbuo ganh dingc nyungc wuov, mbuo ganh dingc. Liuz yie hnamv taux mv maaih haaix dauh haih tengx mbuo dingc duqv. Liuz yie jangx taux nyei die maa mbuo, ninh mbuo yaac sienx Ziouv, ninh mbuo yaac hnamv Ziouv, mv baac ninh mbuo mv haih tengx yie dingc duqv. Yie ganh oix goiv yienc hnangv haaix nyungc, mv maaih haaix dauh haih tengx duqv yie. Liuz yiem die maa mbuo sienx Ziouv, hiuv Ziouv, mv baac yiem faix nyei ziangh hoc nor yie mv hiuv Ziouv orqc. Yie duqv 13, 14 hnyangx wuov hitv yie cuoqv hoqc hiuv jienv Ziouv daaih. Liuz yie jangx taux yie ganh dingc nyei orqc, hnangv jang fin-saeng gorngv wuov, mbuo zieqv duqv liuz mbuo oix dingc, mbuo oix goiv haaix nyungc wuov. Mv baac ndaangc wuov yie gorngv laaix mbuo dingc duqv liuz mbuo goiv laaix mbuo za'gengh goiv duqv ndutv. Hnangv mbuo gorngv, hnangv jang fin-saeng gorngv mbuo zoux maaih deix nor mbuo guangc duqv siepv nyei, maaih deix laaix mbuo oix guangc mbu'ziex mbuo yaac guangc mv ndutv. Liuz nor, yie zieqv duqv yietc diuc gorngv, oix zuqc qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx mbuo cingx haih guangc duqv ndutv loz-maengc. Maaih ziex nyungc nor, Saadaan orqc, ninh oix mbuo zipv longx, oix mbuo zipv duqv Ziouv nyei en. Ninh nor ninh aengx dorh daaih gorngv, dorh daaih yuoqc, dorh daaih zoux bun mbuo aengx haiz, zoux bun mbuo oix guangc mv baac guangc mv duqv. Liuz nor, yie zieqv duqv gorngv Ziouv cuotv liuz bangc kaux Ziouv nor, Ziouv ninh haih tengx hnangv. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz aengx duqv yietc nzunc hiuv taux mbuo zuqc bangc kaux Ziouv nyei qaqv tengx mbuo cingx haih goiv duqv. Weic zuqc yie ganh zieqv zinh ndaangc nor, yie gorngv hnangv gorngv mbuo ganh bangc mbuo nyei eix oix guangc nyungc, oix guangc nyungc laaix za'gengh kouv haic. Liuz nor, Ziouv nyei qaqv tengx, weic zuqc yie zieqv duqv yietc nyungc gorngv hnangv Ging-Sou gorngv oc, yiem doqc Ging-Sou daaih ziouc hiuv Ziouv ninh ceix cuotv daaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei sin naaiv. Ziouv ninh ceix cuotv daaih ninh hiuv nzengc nyungc-nyungc haaix norm dorngx. Ninh yaac hiuv nzengc hnangv naaic nor. Se gorngv mbuo tiuv naaic, weic zuqc mbuo ganh mv haih tiuv cuotv liuz Ziouv dongh ceix cuotv yie daaih, wuov dauh haih tiuv duqv yie nyei maengc liuz. Yiem naaic liuz bangc kaux Ziouv, tov Ziouv tengx jienv. Laengz zingh Ziouv, Ziouv nyei en yaac tengx jienv dorh jienv mbuo. Ih muonz yie zipv duqv Ziouv nyei waac se laengz zingh Ziouv duqv tengx yie ganh guangc nqoi loz-maengc hnangv ziex nyungc mv puix mbuo zoux zuiz nyei jauv. Laengz zingh Ziouv hnamv yaac aengx dorh jienv liuz mbuo oix zuqc siang-lui hnangv jangx wuonh doz fin-saeng gorngv, fu-sux fin-saeng gorngv wuov oc, oix zuqc siang-lui se cing-nzengc mv zoux zuiz nyei jauv. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz za'gengh longx haic bun taux yie oc. Laengz zingh Ziouv. Liuz nor borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh ih norm, mbuo corc maaih deix ziangh hoc nyei, mbuo juangc jienv mangc deix taux mienh muoz-doic nyei fienx bungx daaih bun mbuo ih muonz oc. Tov Guei Sơn fin-saeng tengx mbuo mangc caux doqc oc. Liuz nduov, Guei Sơn dangh maaih daux gaux nyei waac nor, tov Guei Sơn tengx fiev jienv liuz aeqv, tengx daux gaux div mbuo oc. Dangh maaih mienh daux gaux nor tengx jangx jienv fiev. Ok, hnangv naaiv nor mbuo maaih, ok, hnangv naaiv mbuo mangc fienx oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh Li Bun Qangx. Mv dauh se ninh nyei mbuox heuc zoux Kim Oanh oc. Ninh gorngv, a'hneiv tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zuangx fin-saeng oc. Fih hnangv nyei oc, tov Ziouv ceix fuqv. Naaiv ninh mangc yiem wuov YouTube oc. Se dauh naaiv Yangh Jiem Fin baeqv oc. Ninh gorngv, yie tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Yie yaac laengz zingh camv haic nyei oc. A'hneiv duqv caux fin-saeng mbuo oc. Yie yaac longx hnyouv haic nyei oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh. Ninh orn hnyouv taux mbuo yietc zungv oc. Mv dauh se wuov Dangc Zienh, Ziouv Fin oc, Ziouv Fin oc. Ninh gorngv, naaiv ninh benx gorx beiv oc. Ninh gorngv, baengh orn oc. Yie koi cie ganh jauv mingh yaac duqv haiz fin-saeng mbuo nyei qiex. Yie hnyouv njien-youh nyei oc. Fih hnangv nyei oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ninh mangc yiem YouTube daaih. Koi jienv cie mingh haaix mv bei oc, hnangv naaic longx aqv. Laengz zingh Tin-Hungh maaih mienh koi jienv cie yaac mangc mbuo mienh lunx mienh nyei oc, hnangv naaic. Laengz zingh oc. Hiuv duqv benx gorx fai youz mv bei oc. Dauh Dangc Luongh oc, ninh gorngv, Aamen. Dauh dorh liuz lapv fai? Dorh liuz lapv oc, dorh liuz lapv. Laengz zingh oc, aamen nor. Wuov hnoi jiex daaih norm leiz-baaix duqv buangh dorh liuz lapv oc. Mingh yiem buangh ninh huaav ninh mbuo wuov nyei laangz. Laengz zingh Tin-Hungh. Jangx taux mbuo oc. O, wuov dauh hnamv daaih heuc zoux nziex maac mv bei lorqc, ninh zanc-zanc lorqc, ninh nziex ninh mv nangc mbienc bieqc nzaangc liuz ninh bungx naaiv mba'nziu, bungx hnyouv qaqv bun mbuo oc, bungx biangh bun mbuo nor. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ninh dorngc nor ninh zanc-zanc fungx hnyouv qaqv bun mbuo. Naaiv dorh liuz laengh fiev borqv deix dien daaih. Ninh gorngv, Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh yietc zungv mienh lunx mienh oc. O, laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. O, dorh Yienx, dorh Yienx nor ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Ninh gorngv, Yie laengz zingh Ziouv Zaangc Diex yaac laengz zingh fin-saeng mbuo kuv fienx longx yaac tov Giduc Yesu ceix en ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yietc zungv oc. Fih hnangv nyei oc, dorh aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. O, naaiv Jiem Fin Baeqv orqc, ninh gorngv, Fin-saeng aac, gorngv duqv longx haic nyei. Yie tov daux gaux weic yie oc. Yie nyei jaiv mun haic. O, ninh gorngv ninh jaiv mun, mun daaih lauh aqv. Yie tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo baengh orn nyei oc. Ninh gorngv ninh nyei jaiv mun orqc, naaiv Jiem. Jiem Fin fiev jienv oc, dangh daux gaux weic Jiem Fin Baeqv. Maaih diqv dien borqv jienv oc. O, ninh gorngv laengz zingh, laengz zingh camv oc, fin-saeng aac, baengh orn hnoi oc. Yie yaac laengz zingh camv haic nyei. Yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn. Yie mbuo mv bung nor se baengh orn muonz oc, mv baac yiem Meiv Guoqv nor se baengh orn ndorm oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Mv daaih nyei mbuox nor, daaih doqc mv cuotv mbuox oc. Ninh benx liuz zeux mienh, ninh gorngv, hnangv daaih gormx fai lorqc, ninh gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng mbuo yiem dienx taaih nyei gong-mienh oc, maaih baengh orn oc. Fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, gorx aac. O, mv dauh fin-saeng aac, naaiv ninh nyei mbuox zoux si zaux fai? Doqc mv nangc cuotv aac. Matis Caux, Se Jaux. Se Jaux orqc. Mv daaih hnangv Se Jaux ma. Yiem Nyeic Guoqv ninh gorngv, Zorqv yie bun taux laanh laanh zoux gong yiem dienx taaih, yiem Faa^laangx deic, deic-bung, yaac maiv maaih mienh sienx Ziouv Yesu camv, tengx daux gaux oc. Yangh muangx mengh dorc ziec fin-saeng oc. Naaiv ninh norm-norm, naaiv ninh mbuo yiem Faa^laangx Setc nor, yiem mv zeiz Meiv Guoqv wuov bung, aengx benx wuov Faa^laangx, Faa^laangx Setc nor wuov, nitv wuov England nor wuov, wuov deix dorngx. O, ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh oc, daaih bun duqv hiuv. Laengz zingh hiuv duqv mbuo maaih mienh muoz yiem Faa^laangx Setc muangx jienv ndau wuov dienx taaih. Laengz zingh yaac weic mienh muoz yiem naaic daux gaux oc. Fin-saeng fiev jienv mbuox fai Yangh Muangh Mengh oc. Yangh Muangh Mengh nor. Yangh Muangh Mengh. Hnangv naaic, ih muonz nyei nor nzengc mi'aqv oc, yietc zungv se mbuo hnangv hnangv. Hnangv naaic se maaih i dauh oc, maaih wuov Jiem Fin Baeqv oc, ninh gorngv ninh nyei jaiv mun daaih lauh nor, mv gaengh longx, yaac tov Ziouv tengx oc. Caux jienv dorc Muangh Mengh oc, ninh gorngv yiem Faa^laangx Setc naaic benx mbuo maaih mienh zoqc haic liuz yaac mienh yaac sienx Ziouv zoqc. Hnangv naaic nor yaac tov mbuo yietc zungv jangx jienv daux gaux. Mbuo lomh nzoih yaac jangx jienv weic mbuo yietc zungv mienh lunc mienh oc, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yietc zeiz. Ih zanc mbuo mienh lunc mienh nor, nzengc camv nor se njiec mungv zoux gong. Liuz nor, mienh lunc mienh yaac maaih ziex nyungc daaih baeng, ziex nyungc daaih yuoqc oc. Liuz leih go Ziouv. Hnangv naaic, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Sen ndau wuov aengx maaih norm oc, ih dangh tipv norm wuov dangh weic mienh lunc mienh nyei wuic dongh mbuo mbenc jienv deix norm hlaax. Ndau wuov mienh lunc mienh wuov aqv, 23 jiez gorn mingh. Gaux weic deix mienh lunc deix wuic. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux maah. O Ziouv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, yie mbuo yaac ceng haic meih, weic zuqc meih ganh zeix mbuo daaih, liuz meih yaac benx longx haic nyei Ziouv. Maiv gunv yie mbuo corc benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc, meih bun meih nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, daic weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Yesu ganh liouc mbuo nyei singx nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, maaic zuqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv aac, naaiv se benx meih nyei domh en bun taux yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv aac, yie mbuo se benx zuiz-mienh mv baac duqv Ziouv njoux daaih hnangv. Tov Ziouv meih ganh longc yie mbuo nyei maengc fu-sux meih liuz, yangh yie mbuo nyei maengc mienh camv haih duqv buatc Ziouv, yangh yie mbuo nyei maengc mienh camv haih hiuv duqv Ziouv, liuz bun ninh mbuo haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv, bun lomh nzoih nyei lingh wuonh haih duqv njoux, lomh nzoih duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Naaiv Ziouv meih yaac oix bun yie mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Mv oix bun yie mbuo haaix dauh mingh wuov ndortv deic nyuoqc, mv baac oix bun yie mbuo yietc zungv haih duqv mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, benx longx haic nyei dorngx, njien-youh haic nyei dorngx, maiv maaih butv baengc nyei jauv yaac maiv maaih zuqc daic. Ziouv, naaiv gengh longx haic, yie mbuo hnamv mv taux nyei jauv Ziouv zungv meih mbenc ziangx bun yie mbuo nzengc mi'aqv. Ziouv aac, meih hnangv naaic meih gengh longx haic bun yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, meih ginv yie mbuo yietc zungv benx mienh lunx mienh. Maiv gunv yie mbuo mv puix duqv zoux fu-sux meih, mv baac naaiv se benx meih nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ziouv lengc jeiv yie mbuo maaih qangx duqv juangc jienv fu-sux Ziouv yiem naaiv dienx taaih. Lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih weic laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac weic orn yietc zungv mienh muoz-doic juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh. Ziouv, meih yaac bun meih nyei bou se fu-sux fin-saeng duqv dorh meih nyei waac daaih orn taux mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz dauh se benx zuiz-mienh, yaac bun yie mbuo oix zuqc zieqv duqv ganh nyei loz-maengc se mv ei Ziouv nyei za'eix, ei ganh nyei eix, weic hnangv naaic doix-dekc taux Ziouv nyei eix. Liuz bun yie mbuo haih goiv yienc mbuo nyei loz-maengc, guangc nqoi loz-maengc mv baac zipv Ziouv nyei siang-maengc daaih, bun yie mbuo ziangh yaac zoux ei meih nyei za'eix. Ziouv aac, naaiv se meih oix nyei buonc. Tov Ziouv meih nyei Singx Lingh tengx jienv mbuo mouz dauh Giduc mienh, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei zien leiz, zieqv duqv Ziouv nyei eix, liuz bun yie mbuo haih ei jienv meih nyei zien leiz zoux, bun yie mbuo haih zoux duqv horpc meih nyei hnyouv, bun meih nyei mbuox haih duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ziouv, lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo daux gaux jangx zuqc maaih ziex dauh mienh muoz-doic, maiv gunv maaih deix se mv mbienc duqv fiev nzaangc daaih fai, fai maaih deix mv haih, ninh mbuo mv fiev duqv nzaangc daaih mbuox yie mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dauh dauh qiemx zuqc nyei jauv, Ziouv meih ganh hiuv nzengc, weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, meih yaac buatc yie mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc nyei jauv nyungc-nyungc. Ziouv aac, dorh yie mbuo qiemx zuqc nyei, tov meih ganh tengx. Se gorngv maaih baengc, tov Ziouv meih ganh tengx yie mbuo zorc longx. Se gorngv maaih you nzauh nyei baengc yiem hnyouv, tov Ziouv meih yaac ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Lengc jeiv nyei ih muonz maaih yangh jiem-fin baeqv ninh butv jaiv mun daaih lauh aqv, yaac mv gaengh longx. Tov Ziouv meih nyei domh qaqv zorc longx ninh nyei jaiv mun nyei baengc. Yaac tov Ziouv meih ganh guangc nqoi ninh nyei zuiz. Se gorngv ninh zoux haaix nyungc daaih mv horpc meih fai aqv, zoux dorngc Ziouv meih, tov Ziouv meih ganh guangc nqoi ninh nyei zuiz yaac zorc longx ninh jaiv mun nyei baengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yaac tov Ziouv meih ganh tengx jienv naaiv yangh muangx mengh ninh jouh nyei jauv se horpc Ziouv nyei za'eix, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih mienh nyei lengc jeiv yiem Faa^laangx deic-bung corc maaih mienh camv nyei mv gaengh sienx Ziouv. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh. Lengc jeiv nyei mbuo Janx-Zei Guoqv yaac fih hnangv nyei, maaih mienh camv nyei corc mv gaengh hiuv Ziouv. Maaih mienh camv nyei corc hiuv Ziouv nyei mv baac ngaengc jienv Ziouv, mv gaengh daaux nqaang nzuonx daaih sienx Ziouv meih. Ziouv aac, hnangv meih nyei waac fiev jienv gorngv nor, yie mbuo baamh mienh fai mbuo zuiz-mienh laaic duqv gorngv, Ziouv meih mv gaengh daaih. Mv baac liemh zeih Ziouv zungv daaih nyei hnoi taux fatv yie mbuo yaac mv hiuv. Mv baac tov Ziouv meih ganh korv-lienh yie mbuo, bun yie mbuo yietc zungv haih duqv hiuv Ziouv, haih duqv daaux nqaang nzuonx daaih zipv Ziouv meih zeix mbuo njoux Ziouv, bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux. Ziouv aac, cuotv liuz yie mbuo nyei lingh wuonh mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih dorh duqv mingh. Ziouv, tov Ziouv meih ganh tengx yie mbuo yaac korv-lienh yie mbuo oc. Lengc jeiv nyei yie mbuo yaac jangx zuqc yiem naaiv juov hlaax yie mbuo maaih uix lengc jeiv nyei oix liepc wuic daaih weic benx mienh lunc mienh nyei bieiv, ceix mienh lunc mienh nyei bieiv, liuz bun ninh mbuo aengx mingh ceix ninh mbuo nyei mienh lunc guanh, weic lomh nzoih haih juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun Ziouv nyei guoqv duqv jangv jienv mingh, yaac bun yie mbuo sienx fim haih duqv wuonv yiem Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tengx yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, bun yie mbuo mbenc nyei gong fai njaaux nyei doz nyungc-nyungc za'eix Ziouv nyei za'eix, liuz bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Tov Ziouv meih ganh tengx jienv yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz. Tov Ziouv meih ganh tengx yie mbuo weic zuqc ih jaax hnoi mienh lunx mienh maaih ziex nyungc daaih yuoqc yie mbuo, maaih ziex nyungc daaih baeng yie mbuo. Aapv haic yaac gunv jienv yie mbuo, Saadaan yaac dorh ziex nyungc jauv daaih nduov yie mbuo. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo mv bangc kaux Ziouv nyei qaqv, zaih dangh nziouv zanc yie mbuo zungv zuqc ndorpc, zuqc nduov, zuqc baaic waaic nzengc. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo zanc-zanc hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh se mau, yie mbuo baamh mienh se maaih aapv eix gunv jienv. Liuz mbuo nyungc baav fai nzunc baav yie mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei za'eix mv baac zoux mv duqv weic zuqc mbuo bangc kaux ganh nyei qaqv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh korv-lienh bun yie mbuo haih zoux jienv ei meih za'eix mingh. Yaac tov Ziouv bun mbuo zanc-zanc bangc kaux Ziouv nyei qaqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ziouv aac, ih muonz lengc jeiv nyei yie mbuo yaac oix dingh njiec aqv. Liuz tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, bun yie mbuo nyei sin zaangc haih duqv wangc siangx, yaac bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, zoux yie mbuo buoqc zaaux zoux nyei, duqv Ziouv ceix fuqv yangh yie mbuo zoux nyei gong oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yaac tov Ziouv meih ganh dorh jienv yie mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn. Liuz taux wuov norm buoqc zaangc yie mbuo aengx juangc jienv cuotv yiem naaiv dienx taaih, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Nyungc-nyungc yie mbuo fungx bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv oc, mbuo nyei leiz-baaix ih muonz se nzengc jiex ga'naaiv liuz nor, mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic aengx buangh jiex. Muoz-doic oc, bye bye. Baengh orn oc, muoz-doic aac.